құдірет үшін әлдейлеп ек жастың табыстырған жүрегін жастық жалын асыл арман ақ ниет бақыт сыйлау сынып тау гүлдерін тойысындыр тәтті күндер тәтті күндер жас жұбайлас шат күліңдер шат күліңдер ән салайын би билейік би билейік шарықтасын шаттығындай шаттығындер тойысындыр тәтті күндер тәтті күндер жас жұбайлас шат күліңдер шат күліңдер ән салайын би билейік би билейік шарықтасын шаттығындай шаттығындер ойна ойна осы тойда билейік билейік осы тойда ән салайын осы тойда ойна жастар осы тойда яй қалай билейміз ай жаса оппа ай молодец оп ай жаса оппа болсын бақыт бесігі шашып айлар құтты болсын тойларың кең ашылсын болашақтың есігі орын алсын арман тілек ойларың тойсындыр тәтті күндер тәтті күндер шашып айлар шат күліңдер шат күліңдер ән салайын би билейік би билейік шарықтасын шаттығындай шаттығындер тойсындыр тәтті күндер тәтті күндер жас жұбайлас шат күліңдер шат күліңдер ән салайын би билейік би билейік шарықтасын шаттығындай шаттығындер ойна ойна осы тойда биле биле осы тойда ән салайық осы тойда ойна жастар осы тойда яй қалай кеттік оппа жас жүректі толғанып тебіреткендер қиял ойды биікке өрлеткендер амалмысың арнайы тойға келген айналайын күлім көз бой жеткендер оппа найнано ай жаса ауреке зырбағызыр бірге аттанып болашаққа өмірге діттеген ортамызға отауын қуаныш пен шаттық орнына көңілге тойламаққа келді міне көп қауым тойсындыр тәтті күндер тәтті күндер жас жұбайлас шат күліңдер шат күліңдер ән салайын би билейік би билейік шарықтасын шаттығындай шаттығындер тойсындыр тәтті күндер тәтті күндер жас жұбайлас шат күліңдер шат күліңдер ән салайын би билейік би билейік шарықтасын шаттығындай шаттығындер ойна ойна осы тойда биле биле осы тойда ән салайық осы тойда ойна жастар осы тойда яй оп ай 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 опа ей асса тамаша үлкен рахмет ағайындар рахмет келін күйеулерді би өнерімен күтіп алған жігіт қыздар туған туысқандарға үлкен үлкен рахметімізді айтып ағайындар тойды бастауға рұқсат етіңіз қане достар дастарханға келіңіз жас өмірдің қуанышын көріңіз әсем әннің толқуында би билеп кешіміздің сый қонағы болыңыз тойларын той қыласың замандастар жаңалыққа жары болып қадам бастар бір аттаған босаға берік болсын үйлеріңе құт бақыт келіп қонсын айналайын айлы түн ашық аспаны бағыттың жұлдыздары жымын қаққан секіліне бар тәтті бұл өмірде жарасқан екі жасқа махаббаттан дейміз бәрекелден осы тойға жиылған алланың нұры бұйырған шеттерінен аққуы шеттерінен мейірбан асылдың сынықтары алтынның ұнтақтары бәрекелден осы ұлан асыр той десе асыл тасылатын мәрт халықтың ұрпақтары бар жаныңызға сәлем бердім бүгінгі кештің қонақтары дейміз ассалаумағалейкум алды бастан бүгін тойымызға келіп отқан
Міне осы отқан әзіз аналарымызға, Асқар Таудай әкелер бар, аға женгелер, үні қарындас, тос, жаран, құда жекжат, бар жаңызды бүгінгі осынау, құралағамыздың Роза апаның отбасында болып атқан, ек жасқа талған бақыт түгінге думанды кешке ағайындар, қош келдіңіздер қадамдарыңызға нұр росын еміз. Міне кей жүздеріне көрем шаттық арайын, болсын солай әрі бір күнің әр айын, тойларыңыз құтты болсын, атана құтты болсын тойларыңыз ағайын деген. Ал енді міне қымбатты ағайындар көп сөйлеп созбай. Әдеппен озбай, батамен ел көгерет, жаңғырмен жер көгерет деп, өзінің тілегін, ниетін білдіріп кешіміз ашып берсін, ақсақалымыз ағамыз, Әбдібай аға, Әбеке келе қойыңыз. Осы тойымызда басқасы ол жүрген жасыз күн ағамыз, Әбеке келіп жастарға батаны беріп келген жамат қалғысыңызды білдіріп, той елерін құтап, өзіңіз бір жақсы тілек, ниетпен бүгін тойды ашып беретін болып тұрсыз. Мінекей ауыл бар ма ақсақалсыз, ағасыз. Оның айтқан әрі сөзінен анамыз, сөз береміз ағамызға төрдегі ақылынан зор ғыбырат аласыз. Сөздің жоқ қатасы, ғұмырлы болып, отасы, қабыл болар әлеумет ақсақалдардың батасы деген. Той құтты болсын аға. Ағайындар, көрген көріспегендер, ассалауму алейкум. Мына бүгін міне құрал жорамыз, міне бір баласын екі ұғылып атқан екен, қосылып атқан екі жас бақытты болсын. Атанасына адал қызметі бұйырсын. Құрал, Роза, мына тойларың құтты болсын. Әмеге де осындай той нәсіп етсін да. Құтты болсын. Осымен кешкі мына тойлары ашық. Саламат болын, үлкен рахмет, тілек қабыл болсын. Бір қол соғылар болсын, ә? Үлкен рахмет, ауылда осындай тойды маңғоп болып, Әбеге сіздерді ақсақалдар тойды ашып, басқарып алдымыз аман жұрын, үлкен рахмет сізге. Демек, қымбатты ағайындар, ақсақалымыздың жақсы тілек ниетімен бүгінгі тойымызды ашып берді. Енді әдемі музыкалар қоштанды, күйеу жігітіміз, Назарбайдан өтініш қылып, өз сүйген жары келініміз, Нұргүлдің жүзін ашып қоюын сұраймыз. Қалекей, қол соғып қошемет деп құттайық ағайындар. Той деп халқым шашу шашады, той деп көңілешерікені тасады. Ауылымызға жаңа түскен келінің қаран күйеу жігіт жүзін ашады деп. Бәрекелде, Назарбай, Нұргүл, бақытты болыңыздар. Осыздерге талмайдың талап берсін, самғайдың қанат берсін, баянды бақыт берсін, ұзақ өмір тұрлалы уақыт берсін деп тағы бір мәрдесілерді бүгінгі үйлену тойларыңызбенен барлық ағайын туғандар атынан, біз өнерпаздар атынан да шын жүректен құттықтаймыз, бақытты болыңыздар деп келін күйеулер қасындағы достары енді өздерінің орындарына отырып алсын. Қазір енді қымбатты ағайындар тойдың ашылуы басталуы себептен сіздерге музыкалық сәлемді жолдаймыз. Қызметіңіз ағайындар өздеріңізге белгілі. Еліміздің жұртшылымыздың жақсы күндерінде әрине бақытты қуанышты күндерінде өздерінің өнерімен танылған жақсы әндерімен тамсандырып жүрген Бостан қаласынан келіп отқан арман өнері ұшағының жігіттері сонымен бірге жақсы жерлеріңіз осындай тәсіпімізге алып атқан Шынарбек студиясының жігіттері болып отыр ағайындар. Баршаңызға бақыт тілейміз. Музыкалық сәлемді жолдап болғаннан соң тілектерін ниеттерін білдіреді. Алды басынан құрметпен ата аналар дайындап қояйық. Әли аға, Асқар аға, Жүсіп ағамызды, Катя апамызды, Ермек аға, Шұқ апамызды, Қалжан апа дайын тұрыңыз. Мақсет Баян Парқатты, Асқар Рана Мұхаббат дейді міне, Ақ Жүніс, Күлпан, Айсан Ематты құрметті үлкен ата әжелеріміз, бақыт ана Құрал аға, Роза апа. Сонымен бірге келін жақтан келіп отқан құдағайлар бар, келіннің аналары үлкен әжелері бар, осы ата аналар қатарына тілек білдіреді дейміз. Келін күйелер отырып алсын. Тойымыздың алғашқы лирикалық әндерді сіздердің құрметіңізге жолдаймыз ағайындар. Күн нұры алтын арай төккен күні, құл бұрып шайқалмай ма көктем гүлі, шырқан шалқ көңіл шаттан әлем, жас жұбайлар қуанышқа жеткен күні, ауаны серме баймалап, демімді алам тереңнен, көлеңмен саған айғалап, өнерші болып келермен, жұбарың есте сақтаған, сараңды бойлап қойды да, әнімді саған арнаған, томар қыптаған мойныңа дейміз. Қане, сіздердің құрметтеріңізге әндеріміз, барша осындағы ғашық жандылардың атынан, махаббаттар әрқашанда мәңгілікке болсын. Кешірші жаным, кешірші, кешірші деуім нешінші. Оппа! Кешірші мені қарғамай, күлдірейін деп ойлап ем, жылатып алдым байқамай. Кешірші жаным, кешірші, кешірші деуім нешінші, дірілдеп алда ерінің, кешірдім жаным,
кешірдім бәрін десінші. Кешір деп саған айтамай, қайталай берем қайталай. Өлініп кеткен түкте жоқ, сүрініп кеттім байқамай. Кешірші жаным, кешірші, кешірші деуім нешінші. Дірілдеп алда ерінің, кешірдім жаным, кешірдім бәрін десінші. Кешірші жаным, кешірші, кешірші деуім нешінші. Дірілдеп алда ерінің, кешірдім жаным, кешірдім бәрін десінші. Кешірші жаным, кешірші, кешірші деуім нешінші. Дірілдеп алда ерінің, кешірдім жаным, кешірдім бәрін десінші. Тамаша, міне осындай әндер. Әлі жастар ойнайтын билер дейміз алдына. Демегенді құрметпенен жоғарыда аттары аталған құрметті ата-аналар тобы. Асқар аға, келіңіз. Әли ағамыз Асқар аға, Жүсіп ағаларымызды, Катя апа келіңіз. Ермек аға, Ұшық апамызды, Қалжан апамызды, Мақсет, Баян, Парғат, Асқар ана, Мұхаббат, Ақжүніс, Гүлпан, Айсәнем дейді. Ортаға келің, үлкен аталар, әжелер. Құрал аға, Роза апа, той иелер, бақытты ата-аналар, құдағайлар келіңіздер. Келін жақтан келіп отқан құдағайларымызды да шақырамыз. Үлкен апалар, әжелер. Ортаға, хоп! Қане, ата-аналар тобын шақырайық ортамызға. Хоппа! Бірге келін. Ай, бәрекелді. Үлкен аталар, әжелер. Аталар, әжелер, құрметті ата-аналар, құдағайлар келіңіздер. Мына келін жақтан келіп отқан Мариям Гүлапа, үлкен құдағайларды алып келейік болсам не. Әжелер, келіңіздер апаларымызды, құдағайлар. Қызыл қаладан келіп отқаны. Үлкен әжелерімізді, аналарымызды шақырайық. Нұргүлдің әжелерін, аналарын шақырамыз. Құреке үлкен аталар, әжелер қайықта. Роза апа, келің. Құдағайлар, келіңіздер. Қош келіңіздер, қадамдарына гүл бүтсін дейміз. Ортарақ, ортарақ келейік не. Құдағайлар келеді тек үлкендері. Әжелері, аналары. Міне қанаттыға қақтырмай, тұмсыстыға шоқтырмай, алақанды аялап, жүрегінің төрінде саялап өсірген құрметті ата-аналарымыз ортамызға келіп отырды. Құрекет және бір мәрте тоймен құттаймыз. Үлкен ақсақалы бар міне. Құдағайлар сізге де құтты болсын. Роза апа, тойла той қыласың. Міне құрекет көптен күткен ниет қой, асыл ниет. Құдай қаласа бүгін орындалып атыпты. Енді көп сөйлеп соза бермейік, ә? Солай болсын, тілек болсын, ниет болсын. Осы үлкен атамыз отырып ала қойың. Әжеміздің қасында отырып ала қойың. Табиғаттың көркі шал, кемпірдің көркі шал дей ма? Табиғаттың көркі мал деген. Құтты болсын.
Aksakal özünüz bastap beresin tilekti. Mine jasıl gönümüz aksakalımız. Jasıl gönder batasın beredeken, batadeken ak tilek kerek eken. Jaksı dastur, jaksı söz iyi tilek. Urpaktarga jalgazıp keledi eken deyimiz. Toyıktı bolsun. Rahmet. Mineki balamız Nazarbay'ın bugün toyu olup atırken eken kelimen Nazarbay'a uzak ömür bakıt tilemiz. Kelinin hizmeti buyursun. Oğulga, yelge, üge degende. Yelimiz tınç bolsun, parakat bolsun. Hemenin üyünde olsun da Kudayım bir kuançlı kündör olu verge. Salamat bolun, rahmet, tileginiz kabul olsun. Əjelerimiz, mine Kudagaylar. Bir tileklerim bildirsin deyimiz. Balalıktın jarasımdı şattıgını. Esin ketpes mängilike tättilige. Jas şubayga toy jasaudun özü parız. Toyga kesersen birin sättigini deyimiz. Sättigin bolup atkan toyıktı bolsun. Eki jakıda oğun bolsun. Kelinizder. Gülnurjan aynalayın kirgen yerin bakıttı bol. Kirgen yerin kuttu bolsun Kudayım. Ömür jasın uzak bolsun. Atinin ömürüm şapakatlı özün. Özünün önü bösüp Kudayım. Kaşan kesek toy dep kelek. Bakıttı bol iki jas Kudayım. Bakıttı bol kaysın. Mina alış yakından gelgen Kuda Kudagaylar. Taza jekjat bolup atırgan Kudalar. Toyların kuttu bolsun. Mina ballarımız. Бақытты болсын, ақ отауы, шаңырағы биек, керегесі кең, босағасы меккен болсын. Атабы айтқан ғой, аққу қыз көлде жүрсе бірге жүрсін, қызығын жұбайымен бірге көрсін деп, қызығын жұбайымен бірге көріп, бақытты дәулетті болсын. Алланың назарында, бақыттың базарында, күліп ойнап, нұргүл ақудай жүре бер. Еліңе елеулі, қалқыңа қалаулы, жақсы келін азамат боп жетісіңдер. Адал қызметің бұйырсын екі жаққа. Бақытты болсын, тойларың құтты болсын, құдалар. Рахмет, рахмет, келін. Не, жақсы тілектер айтылбатыр, Құдайым, осы тілектер қабыл болсын. Нұргүл келген жерің бір өзіңе құтты болып, заяғың жарасып, ақта екі жаққа да қызметің бұйырғай, түбің бір шақаңның болып, айтыр. Ойнап күліп, қынжырған күнің болмасын. Бір жақсы шаңырақтар иесі болып жетсе берге, ақыдай бақытты бол. Айта берің, айта берің. Нұргүл, бақытты болғайсың. Екі жақтың ауыз біршілігі болып, күліп ойнап жүре бер. Ассаламу алейкум, бүгінгі кештің қадірлі қонақтары. Құдамыз, Құдағайлар. Тойларыңыз құтты болсын. Нұргүл, күйі бола менің бір өмірге бақытты бол. Бақытты күндеріңнің көәсі болып, біз жүре берейік. Нұргүл, ақтай, бақытты бол. Осы келген жеріңе қызметтерің бұйырсын. Назарбай менен енді әйтеуір сүйдің қызметтерінде, күндерінде жүре беріңдер. Бақытты бол. Рахмет, тілектері қабыл болсын. Бір қосып қошеметтеп қояйық, Құдағайлардың тілектерін. Қане, Құралаға келіңізімде қандай жақсы сөз екен, әке деген. Әке емес па өсіріп мәбел екен, әкесі бар балалар бола дерге асманда қайта бер деген. Ақыл менен терең ойға қарасақ, әке деген алдыңдағы парасат, өмірінің өшпейін мәңгіздері артыңыздан ере берсін болашақ деген. Ас қартауымыз, бәйтерегіміз Құралаға тойықты болсын. Екі жасы өмірде бақытты болсын дағы. Со, бақытты болсын. Қоныштың құдыра бейік. Рахмет аға, тілегіңіз қабыл болсын. Бір қолзаулар болсын. Балдарың қызың көріңді сұбаттан келіндердің қызметі молынан бұйырсын. Роза апа, кер. Міне, дүниенің жарық күні анамыз, анамыздан қуат алған санамыз. Ұлы болсақ ана менен, данамыз, дана болсақ ұлы менен анамыз. Ақында туған анадан, батырда туған анадан, пайғамбарымыз Мұхаммед, ананы құрмет санаған. Соның үшін амайда дағайындар адамның бір қызығы, бала деген балан әлпеш, дейді міне, Розапаңдай бақытты ана деген. Тойықты болсын! Екі жас бақытты болсын. Екі жаққа адал қызметі берсін. Бақытты болында. Саламат болын, рахмет, тілектері қабыл болсын. Айтамыз ба, соңынан жазылған ба бұлар? Соңынан айтамыз ба, жазылған сұлар ғой. Айтшы бірі өреміз ба. Назик, бақытты ол, келіммен. Өбілі шүбілі бол. Міне бүгін құдамын мен құдағайдың үнді отырған әкеміз құдайым тойла құтты болсын. Бақытты болсын құдайым, өбілі шүбілі болсын.
тілегімді білдіремін. Екі жасқа бақыт тілеймін, бақытты болсын бір өмірге. Сәлеметсіздер ме, құрметті қонақтар. Міне бүгін ағам, ағам мен жеңге мінекі Назарбай ілімнің басын еке өтіп, балдары еке болып атыр. Балалар өмір жасы ұзақ болсын, босағасы берік болсын, шаңырағы биік болсын, махаббаттары мәңгі болсын, елге, халыққа қызметі бұйырсын. Не дейміз енді? Бақытты болсын, ендігі жыл сол бес тойларында отырайық. Бапам мені қашан кесек сол тойға жақсы күнге келейік. Сәлеметсіздер ме, бүгінгі кешенің қонақтары. Мына екі жасым бақытты болсын. Баламыз бенен мына келініміз бір өмірге бақытты болсын. Бапа, жинше, мына тойларыңыз құтты болсын. Мына балдар үбірлі шүбірлі болып, алдарыңызда қызметтеріңіз істеп жүре берсін. Қайным мен келініме бақыт тілеймін. Екі жас бақытты болсын. Міне со, қайным мен келініме бақыт тілеймін. Бір өмірге бақытты болғайсыздар. Папа, жинше, келіндеріңіз құтты болсын. Со, ұзағына қуандырсын. Қызметтері бұйырсын Құдайым. Келіме қаған қайным менен келінім Айзадан атынан бақыт тілеймін. Папа, жинше, келіндеріңіз құтты болсын, тойларыңыз тойлы болсын. Екі жасы бақытты болсын, бір күн бақытты тілеймін. Екі жасыға, мына жақсы күні жақсы тілек айтып жатыр. Тілектер бәріне оңынан келсін. Ауа, не дейміз енді? Екі жасы бақытты болсын, не дейміз? Мына жақсы тілек айтылып жатыр, тілектерің бәрі қабыл болсын. Мамышық мен атестің көрмеген тілектері қызықтарым папам көре берсін да. Рахмет дейміз. Бір қол соғулар болсын, а? Тамаша, рахмет. Болдық па? Қалып қоймадық қой енді, а? Болмаса мен қымбатты ағайындар, ата-аналарымыз перзенттеріне де өздерінің ақ тілек, ақ баталарын орындады. Жас жұбайлар келіңіздер енді, ата-аналарын келіп, туып өскен бауырларын келіп, әлемдегі ұлы сыйлық гүл шоқтарымен келіп құттықтап қойсын. Қай жерде мейлі қай елде, өмірдің мәні әйелде. Мықтымын десең өзіңді әйелге барып дәлелде, әйелмен құның өлшенер, Құдайдан кейін сол шебері, бақыты сенде болмасың әйелің, сорлы болса егер, сырыңды соған ашасың, шөліңді содан басасың, еркектің күні әйелмен аналарымыз мәңгі, мәңгі жасасын. Ана, ана, мәңгі дос, сен ғана дейміз. Бұл өмірде, бұл дүниеде сен қандай болсаң да, жақсы көретін, тастап кетпейтін аналарымыз әрқашан да аман болыңыздар, ешқашан ауырмаңыздар дейміз. Оппа! Yeah.
жүмінің бәріне қарасы. Асыл әке, Абзалыма, ортамызда әлі ұзақ жүріңіз. Бізбен бірге жасарыңыз, жарқыраңыз күліңіз. Жүз жасаңыз, одан да көп асыл барын біліңіз. Құтты болсын бүгінгі той қуанышты күліңіз. Жас едім өмір керкін бойламаған, күнерден не боларын ойламаған. Шарықтап кетсем дағы қанат қағып, өзімдей қамқор әке қайда маған. Алладан күйінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тәрегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым асқар тауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әр қашанда бейік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем. Ай бәрекелді, бір естелік суреткер сұбала қойсын. Менің әкем, менің әкем. Аяулы сан ардақты марапаттаналарымыз, асқардау бәйтерек болған әкелер бақтымызға аман болсын. Киенің шыңына арнадым алғыс тағзым. Еш мектеп жет алмас құнына, ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әреген, елде жоқ бақ қонғанын. Болды ма? Рахмет мұна. Құдағайлар түсін біне. Болды ма мына, құдағайлар да түсіп жібере қойсын, әбір суретке. Суретке түсу бесплатный, шығарып алу ғана платный болады. Түсе берің, түсе берің. Рахмет, енді осы жерде міне және бір мәрте той иелеріне, құралаға, Розапа құттаймыз. Құдағайлар, сіздерге де оң болсын. Балдарың келіп, ұлы сыйлық күлшоқпен құттап атқан екен, Құдайым гүлден де ұлы сыйлық бақытын көруін несіп ете берсін. Ал енді осы жерде тілек айтқан ата аналардың құрметіне жақсы бір ән болсын, көңілді көтеріп билейік. Өмір ай өмір өтесің, баланың білген қатесін. Ең биік тауым жалғанда менің қамқор әкешім деген. Әкеге арнау деген әнді осындағы ата аналардың құрметіне тартып өтеміз. Кеттік қане, хан сарайында отыратын әкелер аман болсын. Анашымды отырғызып жаныма той берейін, салып алақаныма. Оппа ореге жаса қаптыра қане, құдағайлар. Оппа. Отқа түсін, суға түсін мен үшін, енді міне бағын дерді жемісің. Бала қыран шынға шықса бұл күнде, мұның бәрі әке сенің жеңісің. Анашымды отырғызып жаныңа, той берейін салып ала қаныма. Әй адамдар, шүкір жерлер кетіңдер, мұны өмірде әкелерің барына. Тек әкелер сендер ғана лайықсың, хан сарайы патша тағына. Тек әкелер сендер ғана лайықсың, хан сарайы патша тағына. Қане жастарымыз қайда сар? Жаңадағылар, ай малалес ореке жібер мала. Ай малалес әне ойын. Алатаудай қадырын білесің бе? Арманың мен ұлдарың бір өсуде. Алтын шапан кигізсем де мәз саған, айтшы әке несі ялам сен үшін. Анашымды отырғызып жаныңа, той берейін салып ала қаныма. Әй адамдар, шүкіршілік етіңдер, мұны өмірде әкелерің барына. Тек әкелер сендер ғана лайықсың, хан сарайы патша тағына. Тек әкелер сендер ғана лайықсың, хан сарайы патша тағына. Ай ба, аппа. Ай ай ай, асса, ей. Хоп.
әке жұмақ ақпасын. Олар жаға бұрсаңдаршы атпасын. Бір күндері жұмақ іздеп барғанда хаба болып қақпа жылмай жатпасын. Анашымды отырғызып жаныңа, той берейін салып ала ханыма. Әй адамдар шүкіршілік етіңдер, мұн өмірде әкелерің барына. Кел әкелер сендер ғана лайықсын хан сарайы патша тағына. Әкелер сендер ғана лайықсын хан сарайы патша тағына. Қане жібер, қане, оппа, молодец жігіттеріміз. Бер ойда келген жігіттер, қане, асса, ей, о, опа, ей, опа, ей. Қане кеттік, сен барсың тек менде. Енді мұнда келмейсің, әкен әкен қат, сен ғай.
қала көрмеймін жудым бойымда сен іздедім бәр ойымда үміт үзбедім от боп күйгенің мен іздедім сен мойныңда менің іздерім опа Есімде қалмайды шудың бойында сен іздедім бәр ойымда үміт үзбедім от боп күйгендік мен іздедім сенің ойныңда менің іздерім шудың бойында сен іздедім бәр ойымда үміт үзбедім Bayram Bayram
Барлығы сұраулар бойынша ғана. Опа! Хей! Хей! Қарай, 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 қарай. Оп!
kelimizde de şimdimizde sorular boyunca geç kanaldaşı dostlarımızda. Kel kızı alıp hey! Hop! Yeah.
kesiyanı koyda. Hoppa! Kazakı avdolabı. Mirekcan, kurbanı böyle mirekcan. Kazakı bu mirek. Kalacalar. Рахмет. Ата-аналардың тілектерін қоштап билеген биші қауымға үлкен рахметімізді айтамыз, орынға қайтамыз, мәке. Отырып алыңыздар. Отыратындарың болса, тұратындарың болса тұрың. Қазір енді ортаға келіп тілек білдірсін құрметпенен. Қане кеу жігітіміз Назарбайдың дайлары, нағашылары. Тұрмаған Базаргүл, Бекмақан, Гүлпаршын, Өмірзақ, Тазагүл келсін, Марианды шақырайық, Болдыгүл, Рүстем, Қазыбек атты. Нағаштар бар ма ортаға келіңіздер ағайындар? Қане нағаштарымызды сахна төріне Тұрмаған Базаргүл, Бекмаған Гүлбарышын,
Өмірзақ Тазагүл, Мариямды Болдыгүлді, Рүстем Қазбек, қане, ортамызға шақырайық, қане, дағашы жұртты. Оппа! Одан соң аға жеңгелер дайын тұрыңыздар. Оп! Най-най-най, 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 най-най-най. Дайлар қайда? Дайлар бар ма? Дайлар бар ма екен? Рахмет, дайлар, және өмірді шақырамыз Тұрмақан, Базаргүл, Бекмақан, Гүлбаршын, Өмірзақ, Тазагүл, Мариям, келіңіздер, Болдыгүлді, Рүстем, Қазбек. Дайлар болмаса, аға жеңгелерге өтеміз. Оразбай, Инжігүл, Мұрат, Айпара, Асқар, Айзада, Оралбай, Рая, Ғалиді, Азамат, Елмира, Сәкен, Бадам, Камал, Тамара, Ұзақбай, Роза. Аға жеңгелер! Қане, оп! Оп! Нағашы жұрт болмаса, аға жеңгелер келіңіздер. Ойынға тоймаған, бала кезді сағыныдым. Пәк сезім сыйлаған, қара көзді сағыныдым. Шаңына аунаған, ауылымды сағыныдым. Ақ ниет арнаған, бауырымды сағындым. Сағындым, сағындым, еркем сені сағындым. Күні сен жанымның. Рахмет. Дайлар. Дайлар бар ма? Оу, келіңіздер болса. Болмаса рахмет. Ағалар, жеңгелер келіңіздер енді. Аға жеңгелер уақыт алмайық. Оразбай, Инжігүл, Мұрат, Айпара, Асқар, Айзада, Оралбай, Рая, Ғали, Азамат, Елмира, Сәкен, Бадам, Камал, Тамара, Ұзақбай, Роза. Ағалар, жеңгелер. Анамның аялы, алақанын сағын. Сағындым, ай менен сырласқан, мөлдір шақты сағындым. Жүректер мұңдасқан, сол бір бақты сағындым. Сағындым, сағындым, еркем сені сағындым. Күні сен жанымның, гүлі сенсің бағыманың. Сағындым, сағындым, ореге келін. Сағынышты жамылдым, жанымнан табылдым. Аға жеңгелер! Одан соң апа жезделер дейміз, дайын тұрсын. Қане, ореге келдің ба, қалғандар бар ма? Барлығы, келе қой. Болса, болса келе қойсын. Аға жеңгелерден соң дайындап қоямыз, рахмет. Ай апа жезделер дайындап қоямыз. Клар апа бастаған, Ағзия Жаңаберген, Рашид Ұзияны, Азамат Салтанат, Бану Елмира, Сәндібек Маржан, Гүлдана Сұлушаш, Құндыз Қалиса, Гүлзираны, Бақтыбай Камила. Дайын тұрсын, аяпа жезделер. Қазір ма ағалар жеңгелер болса, қалғандары болса келін. Болмаса ореке барлық аға жеңгелердің атынан өздеріңіз білдіре қойын. Көктем болдың асылаға жайнай берін, жүректерге жылуыңды жалғай берін. Өмір теңіз толқындарын көргенде асылаға ғылыңды бізге берін. Шешек атқан көктемдегі гүлқандай, құл бұрғалы шұғыла шашар нұрданбай, толғанайдай толық сейсің жеңеше, сол гүл мен бәсекеге тұрғандай деп аға жеңгелерден бір әдемі тілектерін естеміз. Келіңіздер. Асылым әкім кешірек, міне, құрметті қонақтар. Міне, құралағын өте ойтамыз. Міне, екі жасқа бақыт тілеймін. Міне, папа, жінше, міне, келіп атқан келіндеріңіздің қадамын жосын, аяғы жарасып, ұлыңызбен бір өміріңе бақытты болсын, адал қызметте болсын. Міне, ақсақалдар, жасыл көндер, жақсы тілектер айтып жатыр, барлығы оңынан келсін. Не дейміз? Міне, бауырым Назарбай, келінмен бірге бақытты болақтай. Мен бірақ қалғандарым, братан жеңгелерге бере береміз. Қасын аға. Есеп бұсы болсын. Бапа, жінше, тойларыңыз құтты болсын. Мына екі баламыз менен мына келініміздің аттаған қадамдарынан нұр жаусын. Көтерген шаңарақтары биік, босағалары берік, керегесі кең болсын. Өбірлі-шөбірлі болсын.
папа, еще тойларыңыз құтты болсын. Екі жасқа бақыт тілеймін. Қазақстаннан келе алмай қалған айпам менен жездемнің атынан бақыт тілеймін. Бақытты болыңдар. Папа, жинше, мына алып атқан келіндерің құтты болсын. Қайныммен келдіме бақыт тілеймін. Келе алмай қалған ағамның, жиншемнің, әпшемнің атынан бақыт тілеймін. Бір өмірге бақытты болыңдар. Ең жаман күндерің осындай болғай. Бақытты болыңыздар. Бақыт тілеймін, бір өмірге бақытты болып жүре беріңіз. Рахмет, тілектері қабыл болсын. Бір қосулар болса қане, сый сияпаттар тапсырамыз. Аға жеңгелердің атынан алып келген естелік тартулар. Қане, оппа, билет бар табыс етеміз. Аяпаш жезделер ортаға келін. Клара, Ағзия Жаңаберген, Рашид Ұлзияны, Азамат, Салтанат, Бану Елмира, Сәндібек Маржан, Гүлдана, Сұлушаш, Құндыз, Қализа, Гүлзира, Бақтыбай, Камила. Ортаға келіңіздер. Оппа! Сахна төріне ғане аяпаш жезделер бар меген? Әпкелер мен жезделер шақырғанда тез келер деген. Одан соң келін жақтан келген қонақтар деген айтады. Жеңге әпке қарындас інілері болса. Аяпаш жезделер қане оп. Әпке жезделерін шақырып бір әлем тілектеріне семіз таусылмасын ағытасын ой кеші. Туысқандар қысылмастан сөйлеші. Ақ тілекті ағытып бір бастайық бүгінгі кеш. Махаббаттық той кеші деген. Кеш жарық. Құрметті қонақтар, міне бүгін ағам Құралдың үйінде бір үлкен қуаныш болып атқан екен. Оның себепшісі мына інім Назарбай, оның өмірлік жолдасы Нұргүл. Бір өмірге бақытты болыңдар, қатарыңның алды болыңдар. Барлық жақсы тілектер тілеймін. Өмірлерің ұзақ, денің сау болсын. Өмірлерің еш уақытта шайқалмасын. Мәңгіге бақытты болыңдар. Мына қонақ, не ағайын туысқан, қоңыз қобаларың бәріне рахмет айтамын. Қызмет еткен осы екі күннен бері жүгіріп. Қоңыз қобалар, ағайын туған бәріңізге рахмет. Барлығың үйлеріңде осындай жақсы күндер болсын деймін. Екі жасқа бақыт тілеймін, бақыт болсын. Сәлемет барыңыздар ма, құрметті қонақтар. Осы бастап атқан тойларыңыз құтты болсын. Құралбай аға, Оразбай аға, Мұратбай аға, осы тойларыңыз құтты болсын. Ағзия апа, Салтанат апа, тойларыңыз құтты болсын, тойларыңыз тойға ұласын. Назик, Ақұдай, Нұргүл, сендерге бақыт тілеймін. Алдандырмас арман, өкіндірмес өмір тілеймін. Сәбит жездең атынан және де жамас қаладағы мамам мен папам атынан бақыт тілеймін. Осы үйге келсек барлығы тойға жақсы күнге келейік. Тойларыңыз және өмірде құтты болсын. Рахмет дейміз, тілектері қабыл болсын, құттықтап қойыңыздар. Қане келін жақтан келген қонақтарымыз енді ортаға келе қойсын. Тілектерін білдірмеген жеңгелері болса, жезделер, әпкелер, қарындас, інілер, құдаша, құдабалдар дейміз. Қане келініміз Нұргүл жақтан келіп отқан қонақтарымызды. Тәттім-ау, тәттім-ау, жезделерім асты. Қане тойықты болсын, одан соң келін жақ дайындалсын, келін. Ағайындар, міне бүгін балдым Назарбай менен келінің некесі тойында отырған екен. Осы екі жас бақытты болсын да, дендерің сау, қош болсын. Ансамбль қызметтеріне де тәуір жақсылықтарымызды білдіреміз. Өздерінің аянбай қызметтерін білдіріп жатыр. Ағайын туыстарының бәріне білдіретінім әйтеуір осы. Денсаулық, уақыт қошлық болсын, соң үшін. Аға жеңген тойларың құтты болсын, осы екі жас. Еліне, халқына айтуы, атай денсіне адал қызмет ететін азаматтар болсын. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын. Қане, келін жақтан келген қонақтарымыздан бір әдемі тілектеріне семіз. Қане, келе қойсын. Құдашаларымыз, қош келдің. Қадамдарына гүл бүстіндегі шынайы тілегімізді білдіріп, қыз жақтан келіп отқан қонақтар. Қыз деген ана, қыз деген өріс деп мінекей. Қимайды ұзатқан жан қыз баласын, жан жүйе қалай ғана сыздамасын, құдалар алғанға салып бердік жүректің үзіп алып бір парасын деп келіп отқан қонақтарымыз тілектерін білдірсін. Мархамат. Кеш жарық, тойшы қауым, тойларың құтты болсын.
мына эки жас бакыт болсун. Еркежан, Назарбай, сиздерге бакыт тилейм, бир өмүргө бакыттуу болуңдар. Курап аткан ак отоолорун куттуу болсун, керегеси кең, босагасы берик болсун дейм. Ата-энеңе адал кызметиң буйруп, катарың алды болуп, ойноп күлүп жүрө бер. Бакыттуу бол. Бекешимизге бакыт тилейбиз, күйөө баламыз менен бир өмүргө бакытта бол. Назарбай Нургүл, бакыттуу болуңда бир өмүргө, экөөңө да бакыт тилейм. Бакыттын ичинде эмесе бар дейт го. Жана өмүрдө бакыт тилейм бериңе. Назарбай Нургүл, бакыттуу болуңдар, өмүр жаса узак болуп, денең соо болсун. Эки жас бакыттуу болсун. Еркежан Назарбай, бакыт тилейм, бакыттуу болуңдар. Келеш жылы соо бесик тойлорубузга келе берейик. Бакыттуу болуңдар. Эки жаска бакыт тилейм, бакыттуу болсун. Эмне дейбиз, осы айтылып аткан тилектерге кошулам. Баурум Нургүл, бакыттуу бол, күйөөң менен бир өмүргө, махабаттарың маңгы болсун. Эки жаска бакыт тилейм, бакыттуу бол. Назарбай Нургүл, сиздерге бакыт тилеймин. Өмүр жолдоруңуз узун, махабаттарыңыз таттуу болсун. Эки жас бакыттуу болсун. Мына айтылып аткан тилектер кабыл болсун. Жүрөктөрүңөн жылуу, жүздөрүңөн күлкү арылмасын. Бакыттуу болуңдар акыдайлар. Нургүл Назарбай, бакыттуу болуңдар. Бакыт тилейм. Айпа жезе, сиздерге бир өмүргө бакыт тилейм. Бакыттуу болуңуздар. Мына куруп аткан отоолоруңуз шаңырагы бийек, керегеси кең болсун. Бир өмүргө бакыттуу болуңуздар. Бакыттуу болуңдар. Калемдердің ішінде қызыл қалем әдемі, жігіттердің ішінде менің жездем әдемі, ренжімеген айпа сіз одан да әдемі. Айпа жезде бақытты болың. Ақ гүл біздікі, қызыл гүл сіздікі, қапа болмаң құдалар, енді күйеу біздікі. Рахмет, рахмет. Сіздікі болады растанам. Қане, қол соғылар болса, қане сейсиабаттар бар. Тапсырайық әміне. Әдем алтын сыйлықпен келіп отты. Қане билеп барып, құдашалар, құдабалдар, жездерлер қане. Тапсырайық қане, оппа, әдемілеп. Қаттырақ, басы, топ! Бақыттынып айдынның келбетіне, ақ құдайын қалқиссың тербетіле. Асып берген анаңнан айналайын, сендей қызды әкелген жер бетіне. Асып берген анаңнан айналайын, сендей қызды әкелген жер бетіне. Әдемі қыз, әдемі сіз, іші пейіл не деген жан едіңіз. Әдемі қыз, әдемі сіз, іші пейіл не деген жан едіңіз. Келіміз Нұргүлдің классастары бар екен, асық тұрған екен, тілектерін білдіре қойсын. Күн жарымда ұйқымды ашасың сен, сүйкімдісің бейші қыз, сүйкімдісің. Мұңғыр олған беліңе тұртылғаңа, қарай бергім келеді көзім далмай. Мұңғыр олған беліңе тұртылғаңа, қарай бергім келема көзім алмай. Әдемі қыз, әдемі қыз, кіші пейіліне деген жан едіңіз. Әдемі қыз, әдемі сіз, кіші пейіліне деген жан едіңіз. Келіміз Нұргүлдің классастары. Қане тойымыздың төріне, сахна төріне шақырайық. Нұргүлдің классастары қайда? Одан кейін ән шашуларымыз болады ағайындар. Қызылқаладан келіп отқан жастарымызды. Ой, бәрекелді. Тамаша. Бір әдемі құттықтау тілектерін білдірсін. Бір-бірінен де қос үміт. Бүгін міне гүл жайнайды қосылып, дәл осындай тамашаның тұсында жырлайық дос, өлейік дос, қосылып деп тұрған жастарымыздан, жігіттерімізден, қыздарымыздан дейміз бір әдемі тілек есіп қоямыз. Мархамат, келіңіздер. Ассалаумалейкум, қошеметті қосанақтар. Нұргүл, бауырым, бақыт тілейм саған, бақыт ол. Құрдасымен бақыт тілейм саған. Бір өмірге бақытты болғайсың. Бақыттың ішінде бәрі бар дейді ғой саған.
Бауырым, бақыт тілеймін. Бақытты бол. Бақытты болыңдар, бақыт тілеймін. Екі жасқа бақыт тілеймін, бір өмірге бақытты болыңдар. Назарбай, Нұргүл, сендерге бақыт тілеймін. Бақытты бол. Ең жаман күндерің осындай болсын дейді ғой. Бақытты болыңдар. Досым Нұргүл, бақыт тілеймін, бақытты бол бір өмірге. Досым Нұргүл, саған бір өмірге бақыт тілеймін. Бақытты бол. Нұргүл, Қазақстаннан келе алмай жатқан Ұбырай атты, Ерғазы атты достарың артынан бақыт тілеймін. Тамара солардың артынан да бақыт тілеймін. Бақытты бол, Рана. Бәрі бақыт тілеп жатыр ғой. Бақытты болсын, бауырым. Рахмет, саламат болын, тілектеріңіз қабыл болсын. Мархамат, құттықтап қойыңыздар. Ай, молодец. Тамаша, достарына үлкен рахмет. Ал енді келіңіздер қымбатты ағайындар, тілек айтқан барлық туған туысқандарымызды ортаға шарлаймыз, көңілді көтеріп билейміз ағайындар. Сіздер үшін әндерімізді жолдаймыз. Ал қанеке тойға келген қалайық, шалтай шаттық әнге салайық. Бақыт тілеп, жұбайларға жарасты, балқытып бір билеп-билеп алайық дейміз қанеке айтқаны. Ән шашуларымыз сіздер үшін мен ғана емес, сен ғана деп билейміз қане. Келін көйлер орындарына отырмаса да болады, билесе де болады достарымен бірге. Хоп! Қайда сыр қане, жастар қайда? Оба, билейміз қане кей. Оп, са, найна, но. Сен ғана, сен ғана, жүрегіме жалын бердің. Сен ғана, орлана, қарай бердім ақша жүзің орлана. Жүректен сезімді бір ғана басадым мен сені өзгеден қыз ғана кел мені қинама жәудеген жанарың айдай сұлу жамалың менің асыл жүрегімді жалап алған қарағым қалауым от боп жаным барамын ерке сұлу жамалың сендей жанды қайдан іздеп қайдан іздеп сол жүрегімді жаурап алған қарағым қалауым от боп жаным барамын ерке сұлу жамалым сендей жанды қайдан іздеп қайдан іздеп табамын ай жаса оппа жүрегімді жаурап алған қарағым қалауым от боп жаным барамын ерке сұлу жамалым сендей жанды қайдан іздеп қайдан іздеп табамын жәудіреген жанарың айдай сұлу жамалым менің асыл жүрегімді жаурап алған қарағым қалауым от боп жаным барамын ерке сұлу жамалым сендей жанды қайдан іздеп қайдан іздеп
болса, ана өзіме саламат дегеніміздің де сұраулары болса кеттіне. Тамаша! Опа! Ей! Оп! Жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай. Әттең сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Жаудаңдаған баладай, жалындаған жанарай. Жүрегімді кеттің жаралай, жаралай, жаралай. Бір бұрылып қарамай, мұңқы болып барадай. Сүйген жүректен обалай, обалай, обалай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің бейің жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің бейің жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім сағанай. Теңе өнді қайдан табамай, табамай, табамай. Талға қонған арадай, сені жүрмін жағалай. Бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім сағанай. Теңе өнді қайдан табамай, табамай, табамай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің бейің жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша. Тұр бойыңа сенің бейің жараса. Кел қарындас, кел билейік оңаша. Қарындасларымыздың сұраулары бойынша кеттік қане. Амын әзгі болады. Қане башалар, башалар қане. Ортаға бейкі шағып қалауыз башаларды. Сәлкін әзгі бұл қыз бар. Қызышман бірден, бірден. Сәлкін әзгі бұл қыз бар. Қызышман бірден, бірден. Waka waka waka, hey! Aha aha aha, shtek! Waka waka waka, hey!
Достарынан Алматыда міне Оразбек досы міне поздравы ленесін жолдау атыпты осы әнімізді жолдан қаямыз қане Алматтағы досы Оразбек досының көз жігітіміздің достарынан Эй! Опа! Сэ! Оп! 83-тер қане опа! Ортау дейміз Достары қане достары. Алматыдағы достарымыз да базар өнгенесе. Лизгика. Эй. Сауы зажигательный музыки. Алматыдағы достарым баршасының сұраулары бойынша келді сен. Эй. Bacalar, bacalar, hani bacalar, ortağa dini şarkılar bacalardı. Kızır, kızır. Ben o zaman ne? Reşit bacası hani. Hop, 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 hey, asa, hey. Hop.
Azır endirimiz, bilimiz, bilimiz. 83'lerin zoralarımıza geç, 83'ler. Hani hani, Almat'tan 83'lerinde kaldırabilir neyse. Diskoteka! Bola gelse. Hop! Hey! Sıra! Bilimiz! Hop! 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 Hey! Dışarı dışarı endirin hani. Arasağı bacasının hürmetine gani. Raşit bacası. Toyumuza babalar, hoş gelipsiz ağalar. Hey. Yakşı geldinizle mi, sağ mı bala çağalar. Yakşı geldinizle mi, sağ mı bala çağalar. Buladı bacalarının adından da. O zirde mine Karalbahçe kuslarımız buladı mine. 83'lerin soruları boyunca da. Özünlendirimiz. Basa. Aldadı bu kız meni, hey! Özlerinin jürgüzedi sol kız meni. Aldadı kobaldadı ol kız meni, özlerinin jürgüzedi sol kız meni. Bayram Bekir'e atlan beni kanalda kostlarına bayram Bekir'e yoruşturup. Ahey! Cavuz kanı bas. Hop! Bacalar kanı bacalar. Karazdağ'ın bacası Reşit. Hop! Bir sulu kız nazı menin kasın karar. Kuz asından Reşit bacası. Kıya bağar. Göldür bulak sularınday tınık yüzü, ışkı sırlarını anlatıp jende jağar. Bir sulu kız nazı menin kasın kağar, köz asından külümlep kıya bağar. Göldür bulak sularınday tınık yüzü, ışkı sırlarını anlatıp jende jağar. Aldadı kub aldadı bu kız meni, üzlerinin jürgüzedi sol kız meni. Sol kız meni. Gözüm toymaz nazir salsam kavmetine. Kane indi kire alsam savbetine. Bakıt kusun kondur alsam kollarıma. Nazir salsam kavmetine. Kane indi kire alsam savbetine. Bakıt kusun kondur alsam kollarıma. Aylan arav avmetime, davletime. Aldadı kub aldadı bu kız meni, üzlerinin jürgüzedi sol kız meni. Aldadı kub aldadı ol kız meni, üzlerinin jürgüzedi sol kız meni. Hey молодец, hoppa, ya yaşa, hop, hem ayran bay, hop, hadi hadi. Aldadı kub aldadı bu kız meni, üzlerinin jürgüzedi sol kız meni. Aldadı kub aldadı o kız meni, üzlerinin jürgüzedi sol kız meni. Саламат болын, рахмет ағайындар. Рахмет, енді тілек айтатын туысқандарда тілектерім білдірсін, а? Рахмет, билеп атқан биші қауымға үлкен рахметімізді айтып, орынға қайтып тұрамыз енді бір сәт. Қазір енді ортаға келіп, жиендер тілектерін білдіреді. Берік, Азиза, Нұразыл, Айдос. Нұршат, Сымбат, Айзат. Айғаным, Өмір, Айдана. Мейрамбек, Айдана мен Айсұлулар ортамызға келсін. Жиендер тобын. Қане, ортамызға жиендер қайда? Келіңіздер, тілектеріңізді білдіріңіздер, жиен бауырларымызды. Оп! Одан соң міне, кеу жігітіміздің достары дайындалады. Оп! Оп!
жаным Фарида. Менің менің жүрші ауылға, ей ауылға. Келіп болсаң ауылға, жаным Фарида. Қане жендер келдіңіздер ма? Нағашылар құттап өтіңіздер. Айналайын айлытын ашыға спаны. Бағыттың жұлдыздары жымын қаққан. Сегіліне бар тәтті бұл өмірде жарасқан екі жасқа махаббаттан деп жендерден тілек естеміз. Дайы, бақытты бол, жешенмелен бірге қары. Назарбайға бақытым, бақытты бол. Бағымыз нең торыда, бір түп әнжір яр-яр. Әнжіріміз тәгілері дә, тілі зәнжір яр-яр. Тілі зәнжір іплері үзілмәсін яр-яр. Келін кияу тағдыры бұзілмәсін яр-яр. Махаббат деген бейік тас, оған еш кім шыға алмас. Шығалады тек қана қол ұстастан екі жас. Дайы жеше сіздерге өмірдегі ең үлкен бақыт тілеймін. Алға бастың ең алды семьялардан бірі болың. Бір өмірге бақытты болың. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын. Сау саламат болыңыздар, құттықтап қойыңыздар дейміз. Қазір енді ғане күйеу жігітіміздің достары, класстастары сахна төріне келе қойсын. Мархама тойымызды қыздырып жүрген жастарымыз ортамызға шақырайық. Бір әдемі тілектерін білдіріп өтсін. Қалеке Назарбайдың достарын сахна төріне. Най-най-най. Сап! Қане-қане-қане, кеу аланың достары қайда? Армандастар! Оп! Құрдастар! Достар дейміз. Оп! Қане барлығы кесімде тілек білдіреді. Ең алғашқы күніміз, қолымызда гүліміз. Жәле, іздегенде табылатын қасымнан кім бар жақын бала күлгі досымнан деген достыз инсан, шапырақсыз терек болмаса керек деп міне достар тілектерін білдірсін. Мархамат! Ал міне, Назарбай жора, құрдастырен бақытты бол бір өмірге. Ең жаман күні осындай болсын. Жақсы күні көрсе берейік. Бақытты бол! Жора! Әй, қашай алдынан. Жора, бақытты бол. Бақытың толық болсын. Мына түсіп атқан құрдас таудай батып. Әй, білмейм әді. Жора, бақытты бол. Не дейміз? Назы жора, бақытты бол. Бір өмірге бақытты дейін. Бақытты болды, бақыттың да. Жора, бақытты болғайсын, бақытты лейм бәрін. Жора, бақытты бол, бір өмірге бақытты болғайсын. Назарбай, Нұргүл, сіздерге бақытты лейм, бақытты болыңыздар. Назарбай, Нұргүл, сендерге бақытты лейм. Осы еге адал қызметтерінің үйірсін, осы елдің ең алдыңыз семьялар болып жетсе біріне. Бақытты лейм. Назарбай, жора. Бақытты бол, бақытты леймін. Тігі батқан мұнан отауың бейік кереген кең болсын. Үләйім осы құралағыңа бір адал қызметі бұйырып, бір осау олдың бір адал келіндері болып жетілісіп кегесін. Жора, мұна айты батқан тостар бәріне қосыламын. Енді ет кеше сөз берген сөзіңе шық. Ауа. Бәрімізде, сөзімізде шық бәдіріміз енді өзіңіп қалма енді. Соқатарға әліспет. Ауа. Назарбай жұра, орысша айтқанда горка. Горка, тор. Назарбай жұра, горка. Горка, Назарбай. Әй, бізден бәрі, мұна микрофонды бермейміз. Әй, горка. Әй, Назарбай, горка, кеса. Назарбай Горка! Эй, Назарбай, жақсылыста Горка! Ауа! Назарбай Горка! Бізер айтқан жерде істеп жүрміз. Ауа! Назарбай, сөзінде тұр, Назарбай! Горка! Назарбай! Эй, ерінен мұмызы бетінен бір сүй! Ауа! Маңайынан! Ауа! Назарбай Горка! Әй, осынай таңға дінен тұра береміз. Бірақ сенде үміттің бәрі. Айт! Әй, Назарбай Горка! Горка! Ойнай берме.
Назарбай Горка. Нади Горка, нади төмөнгө карама. Эй, Назарбай, биз жерге калдырма бирок, өзүң Горка. Назарбай Горка. Назарбай Горка. Молодец, красавчик. Ай, рахмет, рахмет. Рахмет. Казак деген эч качан сүйүспөгөн, тек гана маңдайынан ийскеген. Рахмет, кане. Ай, достарыңыз ар качан да мәңгилекке болсун. Жасай берсин дейбиз мине. Дос деген болсун. Рахмет. Кане эни жигиттерим шампанскийди ачсын, кыздарыбыз адемле тортту кессин, а? Торт кесип шампанский ачылуу салтанаты. Ою бир тилеги бир замандасым. Өмүргө бакыт үчүн жаралгансың. Өмүрдө көңүлүңүз гүлдөй жайнап, кос жүрөк алем багын араласын. Кане жигиттерибиз, оо, хоп. Асса. Бир уйдан келип аткан достор да бар экен го, одан соң торт пен шампанский одан соң бала койсун. Бир уйдан келип аткан жаштарыбыз да бар экен. Назарбайдын достору, бир уйдан келип аткан жигиттерибиз, бир куттуктай болсун, одан соң торт пен шампанский ачабыз. Дайын туруңуздар. Келиңиздер, келиңиздер достору. Бизге келиң. Мархамат. Тилектерин билдиреди мине достору, бир уйдан арнайы бүгүнкү тоюбузга келип отурупту. Достарыңыздын бакыт тою кутту болсун. Рахмет. Назарбай, бакыт тилеймин. Бактылуу эң аман күн ушундай болсун. Назарбай. Алло. Жора, бактылуу. Ата ана калдында кызмат этип жүрөсүз. Бактылуу жүр. Назарбай. Назик. Жора, бакыт тилейман, бактылуу. Катарың калды бу. Эки айга тең кызматың буйрусун. Назарбай. Назик. Бакыт тилейм, бактылуу бол. Кошуна мен коса кары. Кудайым, осы жыл бес тойда отуруу насип этсин. Дастархан постоянно тойго ачылсын. Назик! Эй, Назик! Назарбай! Назарбай! Эй, Назик! Тең болмайды ошол жерде. Жөп болсун. Горка! Назик, Горка! Назарбай! Эй, Назарбай! Менин тоюмду эсимде турат эле. Назарбай! Назарбай! Горка! Назарбай, жүп. Гор. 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 Маэстро. Назарбай, Горка. Микрофон жок эшикте. Назарбай, Горка. Горка. Микрофон жок бары эшикте. Бизлер тура барабыз азанга айтып. Назарбай, Горка. Яныңа барыкмы? Барыкмы? Назарбай дедим. Горка. Эй, Назарбай! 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 Горка! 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 Назик, Горка! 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 Назик, Горка! Өзің айтасасың? Өзіміз айтмаймыз. Назик, Горка! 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 Молодец, батырлар. Рахмет. Құттықтаймыз қане. Назарбай, саған да рахмет. Өзіміздің микрофонымызды өзім алып кете алмайтын болып қалдық па не қылдық? Қане, жігіттерім шампанскийді ашамыз. Қыздар әдемілеп тортты кессін, а? Ёштырайық қане, ёштырып ашып рюмкаларға құйып, екі жастың бақытына жақсы тілектерді, ниеттерді білдіреді. Алып қояды одан соң. Оп! Студио тақдим етеді. Чинар студио.
представляет Чинор Студио. Чинор Биг Студио. This girl straight and this girl nah. Tipsy off that bitch to rock like. Ching a lang lang, ching a lang a lang lang. Jeans so tight, I can see loose change. So you thought you thang, girl, do that thing like. Рахмет, келін-келеріңіздің бетіне бір валс әніміз болсын енді, келін-келеу валсы. Жас жұбайларымызды махаббат валсына шақырамыз енді. Махаббаттары әрқашанда мәңгілікке болсын, кеттік қой. Валс әніміз. Махаббатты мойындайтын жастарымыз үрметіне. Мархамат, валс. Болайық жағымнан таныс Әуімді ұрғалып бірге Ортада билейік бәліс Қорғызы секілді бейнің Отырсың көңілді күймен Қолымдай ұсынып саған Келіңіз шақырам беге Қиғымда қолдарың сенің Қолымда нәп-нәзік белің Қанеге суретке түсірші Бақытты сәтімді менің Қош иісін қиды сенің Өзімді ұстадым әрен Үшімнен тіледім өзіз Бітпесе екен деп әуен Қиғымда қолдарың сенің Қолымда нәп-нәзік белің Қанеге суретке сүрші Бақытты сәтімді менің Қиғымда қолдарың сенің Қолымдан әп-нәзік белің Қанеге суретке түсірші Бақытты сәтімді менің Ортада билейік
Belki suretke sırışın Bakıtlı sadımdı menin Belki suretke sırışın Bakıtlı sadımdı menin Ülken rahmet Келген рахмет. Сау болыңыздар, рахмет. Бір валыс болар. Екі валыс қойсақ, кім мен кімнің жүретін біліп аламыз деп баяғы бір әжеміз. Үлкен рахмет. Қазір енді ешкімдер болмастан бұрын інілер қарындастар тілегін айтсын, одан соң Құдай қаласа ән шашулары болады. Нұрасыл болды, болды. Нұрхатты, Нұралыны, Саламат, Нұртас, Арман, ортаға келіңіздер інілер, қарындастар тобынан. Сара Мадина Ұлжанды, Гүлдана, Сандуғаштар ортаға кел. Мархамат, келе қойыңыздар. Аға, женге бір өмірге бақыт тілеймін, бақытты болыңыздар. Бақыттың базарында Алланың назарында жүріңіздер. Аға, шеше бақытты болыңдар, бақыт тілеймін. Аға, женше бақытты болыңдар, бақыт тілеймін. Сіздерге ұзақ өмірдерің, денсаулық тілеймін, бақытты болыңыздар. Рахмет, қарындастарымыздың сый-сияпаты бар екен, ә? Қызғалдақтай қыздарымыздың. Марқама тапсырып жіберейік. Мына қоңғысылардан тілек айтатындары бар ма? Көршілерден. Одан соң антракт бола қойсын, ә? Қане, қоңғысылардан тілек білдіретіндері болса, тойдың қызық қоңғыстан басталады деген. Көршілеріне, құралаға, Роза апаның қоңғысылары. Тілек білдіре ма? Атын айтып отырмаймыз. Көршілер қалып қойдық деп жүрмең соңында. Бар ма? Болса қоңғыстар келіңіздер. Той болады дегенде бір қызметте жүрген осы қоңғысы болады. Қане қоңғыстар келіңіздер. Бір екеуі келе қойсын болмаса белді белділері. Қоңғысылар, келіңіздер енді, қоңғысылар деп атырмыз ғой. Келін, келін, келін міне. Барлық қоңғысылардың атынан айтып қоя қойсын, ә? Көршілерге де тойықты болсын. Мархамат, келін, сіздерден де бір әдеметке кесіп қояқ. Бұл жердегі жақын жуық ағайын туысқандар, бәріңізге осы келіп атқан келін құтты болсын. Екі жаққа қызметі бұйырсын. Жақсы, үлгілі, семьялардың өмірі болсын, бақытты болсын, қызметі берсін. Кеш жарық, мына ағайын туыстар, қоңыз қобалар, мына бастап атқан тойларымыз құтты болсын, мына жастарымыз бақытты болсын, ата-анасына адал перзент болсын, қызметі берсін, ойнап күліп жүре берсін. Оң болсын, құтты болсын бәріне, бақытты болсын болды. Оң болса құтты болсын. Құралаға қызметі бұйырсын, қала өрте елге. Әмесіне қызметі бұйырсын, Құдайым бақытты болсын, екі әш. Осы екі жас бақытты болсын. Яқшы мінекей Құралаға тойларын құтты бола берсін, мінекей балаңыздың өмірі ұзақ болсын. Бақытты болсын да, сол үшін. Екі жасқа бақыт тілеймін, Құдайым осы Келінің аяқ жүз жарасып, қызметі бұйырсын. Екі жасқа бақыт тілеймін, бір өмірге бақытты болсын. Қосқаны мені қосағаттай, бақытты бол. Әмінші бақытты болсын, бақыттылаймын. Рахмет, көршілер, тілектерің қабыл болсын. Сіздердің де шаңырақтарыңызда той болып, думан болып, түсіп атқан келіндер қызметте болсын. Ал енді ән шашуларымыз бола қойсын, ә? Сіздердің құрметтеріңізге, қоңғыстардың құрметіне. Баршаңызды ортамызға биге, жастар биге, шалдар үйге. Қане, антракт, топ! Опа, еш! Bala zora Dostlarımızla toy Hemme sukuru toy
қошу қайтады Бер оны қапызы бір бай Бұл әрәп бай Айтар жүші бай Саз әлді ал сазыңы Жан шоғынан чары Алматыдағы досы мұне Қазыбек. Поздравляйсыз жолдап атыр досы мұне. Кеу жігітімізге. Бірін үйден келген жігіттеріміздің да. Қане қане. Қазыбек Мақсым қане. Ортаға биге шақырып атыр достар. Қоңыздар, көршілер. Көршілер. Ерғазы Мақсым. Ерғазы Мақсым мұне көршілерден. Нағашы жұрт белі отыр дейді. Құдағиым білемейді дейді. Ал кластастар қайда. Қарабадың атынан мұне. Достарынан. Осындай әндер шық кетсін бағайын Шық кетсін Опа Бұрналар ғайды Достарынан, жұрасы мұне Алматтан, Қарабайдың сұраулары бойынша. Құрметіне кетіп басырым десін жолдақ байамыз Қарабайдың. Ей! Байлық тола таласы, үлем пазылар қаласы, қара қалпақ елінден бен беруіне баласы. Байлық тола таласы, үлем пазылар қаласы, қара қалпақ елінден бен беруіне Ya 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 kalpağım benim
қара қалпағым. Ия, ия, қалпағым, менің қара қалпағым. Эй! Опа! Оп! Бешір қаре! Оп! Қайтып елімнің байрамында тойында Үстін әбі бойында Еш қайғы жоқ ойымда Құсы қайтып елімнің байрамында тойында Ия, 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 ия қалпағым Менің қара қалпағым Ия, ия қалпағым Менің қара қалпағым Хей! Опа! Yes! Hey, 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 hey! Ия, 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 ия қалпағым, менің қара қалпағым. Ия, ия қалпағым, менің қара Ия, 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 ия қалпағым, менің қара қалпағым. Ия, ия қалпағым, менің қара қалпағым. Hey! Опа! Опа, зарубежные музыки. Вот и так и. Вот и сейчас сад. Оп, эй, эй, оп. Оса. Thank you.
çizip kalamını, alma yeter bizni salamını. Kaşlarına çizip kalamını, almin etti bizni salamını. Kol çözüp kalaverdim menem, kol çözüp kalaverdim menem. Uyaltırıp gitti adamını, ey uyaltırıp gitti adamını. Gezip Türkiye Dubai'ni, görmedim bu çırayını. Gezip Türkiye Dubai'ni, görmedim bu çırayını. Ak bilekli gül aynı, yüzleri huşur aynı. Ak bilekli gül aynı, yüzleri huşur aynı. Maşinan yaman yürüp öttü kaşımdan. Düşüp geldi kara maşinan yaman yürüp öttü kaşımdan. Ben işanıp şuna başından, ben işanıp şuna başından. Derya doldu bugün yaşımdan, derya doldu bugün yaşımdan. Gezip Türkiye Dubai'ni, görmedim bu çırayını. Gezip Türkiye Dubai'ni, görmedim bu çırayını. Ak bilekli gül aynı, yüzleri huşur aynı. Ak bilekli gül aynı, yüzleri huşur aynı. Karınlarımızı yakalı. Hizmette şirken bu ne? Koşiler var, koşu şirketlerimiz var hizmette şirken. Sorarında sorular boşa, hürmetle geç hadi. Kızık ekelsin. Eyyy! Hop! Kıynaysın beni, seni kıcayma, üstün almadım. Kızık ekensin, kızık ekensin. Men kızıgıp jürsem bozuk ekensin. Kızık bolsan da, kızık bolsan da. Solulardın janım jüzün ötensin. Kızık ekensin, kızık ekensin. Men kızıgıp jürsem bozuk ekensin. Kızık bolsan da, kızık bolsan da. Solulardın janım jüzün ötensin. Seni tatlı getmişi şaylaşı canım. Kızık ekensin, kızık ekensin. Men kızıgıp jürsem bozuk ekensin. Kızık bolsan da, kızık bolsan da. Sululardın janım jüzün ötensin. Kızık ekensin, kızık ekensin. Men kızıgıp jürsem bozuk ekensin. Kızık bolsan da, bozuk bolsan da. Sululardın janım jüzün ötensin. Kana geç kare. Hizmette şirken bu ne? Körşüler kane körşüler. Kovuslar. Bileyimiz, bileyimiz. O toy kanatlar kane bileyimiz. Hey! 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 Ho! Çık! Hoppa! Hey! Sin bana bassan, sin bana bassan, kapkara kızsın.
бұл шаралар бойынша. Алға бас! Жүзінде халы бар шылғызың, сөзінде балы бар олғызың. Бақ мен шоныдым сөйерін, мені сөйтен зам дейерін. Бақ мен шоныдым сөйерін, мені сөйтен зам дейерін. Oh!
canım seni. Kişir canım kişir beni. Kale kale geç. Yermanın atına kale. Hizmette sürgen bile körşüler var, körşüler, körşü çıkıttırdım da hürmetli. Kale kale. Посвящаю я тебе эту песню, дорогой. С днем рождения тебя, счастья, долгой жизни вам. Дай Аллах твоей душе все, что мог ты пожелать. Дай Аллах твоей душе все, что мог ты пожелать. Чтоб дороги и мечты, жизнь как краски радуги. Знаю, парень, ты лихой, добрый, верный и крутой. Брат ты мой, дорогой ты мой. Ай, Руслан, золотой ты мой. Ной, курьер, песня полети. Песни этой душу заводи. Всей душой любим мы тебя. И красавицу твою зеленоглазую. Опа! Олег! А вы робик вас! Ай, молодец! Адзер! У друзей ты подними, на Кавказе много их. Ты танцуешь нам жиги, да везде дождь. Ай да парень ты, Руслан, как красив ты, молодец. Песни, песни заводи, это ветер памяти. Посвящаю я тебе, добрый-добрый человек. Путеводная звезда освещала жизнь твою. Брат ты мой, дорогой ты мой. Ай, Руслан, золотой ты мой. Дой, курьер, песня полети. Песни этой душу заводи. Всей душой любим мы тебя. И красавицу твою зеленоглазую. Ася! Көршілер, қоңыздар, құрметіне қоңыздарды міне қызметті жүрген. Азалы қаңдан бері қызметті жүрген міне қоңыздар бар екен. Аламаға бар. Хей! Хей! Бажалар, қане бажалар. Оп, оп, а! Ахей, ахей! Қайсаманны әмбәрі. Qaysi mekan serveri Firuze yakıt mı sanay Qaysi kanı gevheri Sana bende buluttur Sınavlarında beri Özün saldın kalbıma Gitme gözümden neri Künni sever yarsan Söyle bana ipari Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak. Hey! Hey! Köyün buldu bir karar Seni görüp ey melek Aslını beyan eyle Gitme yolunda hele Kaçın geldin ya Eyledin ağzına kıyımdan çıktı yürek Kimi sever yarsan söyle bana İperi Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Hey! Teşne kılıp kanıma Ya gitsem kür gözü bey Azap verip canıma Yağmur ve lisaniye Rameyle akvalıma Raftar tavus meyde Kadam basıp yanıma Kimi sever yarsan Sırla bana ey peri Bana bir bak bak Bana bir bak bak Bana bir bak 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 Bana bir bak bak Hey! Ha! Ay молодец, көршілер қане. Ha, молодец. Hop! Ha!
Баршаларыңызға үлкен үлкен рахмет ағайындар. Жас байларымызбен той жырғасаңында ақ отауына күзетеміз. Ақсақалдарына берген уақытыма ресі жетті ағайындар. Әмеше алғабас сыйлатына келсек, осындай жақсы күн тойға келейік. Той, той қаласын! Жүрегін жастық жалын асыл арман ақ ниет бағы сыйлау сұныпты гүлдерін той ісіңдер тәтті күндер тәтті күндер жас жұбайла шат күліңдер шат күліңдер ән салайық би билейік би билейік шарықтасын шаттығындай шаттығындер той ісіңдер тәтті күндер тәтті күндер жас жұбайла шат күліңдер Билин, билин, осы тойда ән салайық, осы тойда билин, жастар осындайда яй. Опа! Қане! Опа! Ей! Оп! Айна, айна, ей! Қане, жашу айлар қарыпса! Ортамызға отауын Туаныш мен жаттық орна көңілге Тойламаққа келді біне көп қауын Той сүндір тәтті күндер тәтті күндер Жас жұбайла шат күліңдер шат күліңдер Ән салайып би билейік би билейік Шарықтасын шаттығындай шаттығындер Той сүндір тәтті күндер тәтті күндер Жас жұбайла шат күліңдер шат күліңдер Ән салайық би билейік, би билейік Шарықтасын шаттығынды, шаттығынды Ойна, ойна, осы тойда Биле, биле, осы тойда Ән салайық, осы тойда Ойнақ жасар, осы тойда Яй! Асам деге! Өмірге Текте бүгін ортамызға отауын Туаныш мен шаттық орна көңілге Тойламаққа келді біне көп қауын Той сіндер тәтті күндер тәтті күндер Жас жұбайла шат күліңдер шат күліңдер Ән салайық би билейік би билейік Шарықтасын әзір еді Әмеше алғабас сыйлатына келсек осындай жақсы күн тойға келейік ағайындар Ал енді Қоңыз артын артынан инамаған сұрбетіне рахмет. Ақсақалдарымыздан бір әнімізді өтініш етіп алдық. Қане осы жерде билейміз, көршілер бар. Баршаңыз құрметтеріңізге міне. Той құтты болсын, сен маңамасын инамаған қане. Инамаған құрметіне, әсәрсеге. Қане жезделері қайдастар билейміз. Әуіреге, жібер, құп.